mees, sa näed välja, nagu sul kuluks puhkus ära. Kuluks täiega. Maffi tahad. Chilo. Sebastian. Usu mind, ma tegin 5 aastat seda süsteemi hastit. Teed tööd, näed vaeva, aga elu jääb elamata mees. Tavai armastuse ja mere terviseks, sõbrad. Absoluutselt. Fuck the system. Jannil on üks. Fuck the system. See jäta meelde. Ma ei saa aru, mis just praegu. Mina ei saa aru. See on okei. See on okei. Puula armastuse laine peal, mees, see on sul. Jaa, või, let's go, let's go! Romeo, Romeo, let's go! Leida fucking laius! Sain! Mulle ei ole päris. Ei ole päris. See on armastuse karri. Ma ütlen selle armastuse karri. Ma tahaks külgapist meelda saada. Aurents on sügav külmas. Ja nagu see on kahju, kui inimestel lihtsalt nagu hirmude tõttu jäävad tegemata mingid asjad, mida nad võiksid oma elus proovida. No, mis ise teada? Nagu üldse elus. Jah, ei surmas elus muidugi. What up, boys, man?